E tema, manera bo por mira, ta casitanan tipico di antes, hunto cu Willem Drietoren. Dus un tema crioyo, clasico, pero hopi bunita, conhuntamente cu SV Dakota, cu a haci un tremendo trabou, a haci hopi esfuerso. Tambe representante di Kooyman, specialmente Stanley Cardoso, cu a traha e casitanan aki di palo. Y tambe coordina naturalmente door di BoBario. Nos a kies pa e tema bunita aki, pa trece e, bisa, e mensahe di ambiente di Pasco y di Aruba di antes. Mayoria di e trahamento di casita a tuma luga den e werkplaats di Kooyman, despues nan a wordo transporta pa centro di bario di Port Dakota, caminda nos a verf nan tur preparacion y cu nan e detaye final a tuma luga. Aki banda SV Dakota en totalidad kier gradici departamento di BoBario, paso trobe, mas tin un hende cu tuma iniciativa, den caso aki señor Gravenstein di BoBario y tambe señor Jaritza Correa, Kooyman, grandi, sponsor tremendo cu a para tras di e proyecto y sigur na tur e mucha muher SV Dakota damas cu a pone e trabou eigenlijk pa na por decora rotonde. Si, tur rotonde ta bayendo na bon, riba schedule. Nos ta awe ta Dakota. E rotonde di Tarabana, el a bayendo hopi bon. Ta hopi contento cu Kooyman a bolbe yuda Dakota. Y e biaha e team di damas Dakota haciendo esfuerso pa caba cu e trabou. Y mi ta hopi contento cu nos ta on time y e biaha mi ta kere ta bayendo mas miho. Mi ta wak Kooyman, BoBario y SV Dakota a realisa e bunita rotonde aki y mi ta kere un biaha mas Kooyman y SV Dakota, hopi danki pa e bunita rotonde. Anto, hopi agradeci cu nan a traha y dedica na e trabou aki. E no ta facil, hopi hende kier duna un rotonde, yega pone luz, pero un coordinacion, bo mester sigur sigur. Nos tin un lista largo di compania cu ta mey, nos mes a keda asombra, pasobra adopta un rotonde no ta facil. E ta costoso. E ta costoso, pa esey, mas tin hopi trabou, dedicacion, bon coordinacion tambe. Wel, e bario ta unico tambe, dus diferente factornan ta un rol pa adopta un rotonde. Y e pueblo, for di mainta trempan nan yama nos na oficina, cua rotonde bunita, cua rotonde mahos, cua rotonde falta mas luz, dus keremi, nan ta yamando nos henter dia caba. Esaki ta di 4 aña, team BoBario ta haci. Y otro aña, 5 aña, dus nos kier algo mas grandi ainda.